Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadadadang. Jadi ceritanya hari ini aku mau unboxing ransum TNI. Enggak kelihatan ya. Ini dapat dari kakak aku sih. Ini sebenarnya isinya ada 3 gitu, dengan berbagai macam rasa. Yang ini aku dapat, aduh gak kebaca lagi. Pokoknya ini rasanya itu nasi goreng Jawa. Nih, dia ada di sini, dia gelap gitu emang. Jadi dia satu paket sama apa namanya? Kayak suplemen makanan gitu, vitamin. Dia ada 3, ada kopi juga. Kalau yang sebelumnya kan pakai kaleng gitu. Tadi udah aku buka sih. Aku buka. Ya. Jadi begini bentuknya. Dulu yang dikasih kakak kan kebetulan tentara juga ya. Jadi kalau ada hibahan habis dia latihan, ada sisa, dia pasti kasih ke adiknya. Hahaha. Sorry, abaikan suara abang-abang itu ya. Abang-abang bakso. Nih. Jadi itu cara pemakaiannya. Kalau dulu kan kaleng ya. Kalau ada yang pernah nyobain, ada ransum TNI dia pakai kaleng kalau dulu. Jadi tinggal kayak dibakar gitu aja. Sama beda dengan yang ini. Kalau yang ini dia sebenarnya ada sih tutorialnya di sini, cuma nggak kelihatan. Tuh. Jadi dia intinya, kalau dulu kan dibakar, bisa di kompor, di atas kompor taruh aja di situ, habis itu bakar sampai tunggu mendidih baru bisa dimakan. Kalau ini beda, cara penyajiannya itu hanya direbus aja, taruh di panci, dimasukin sama plastiknya. Jadi ini nggak dilepas nih, ini nggak dilepas, dimasukin ke air yang direbus selama kurang lebih berapa menit ya, kemarin dibilangin sama kakakku itu sekitar 20 menitan, 15 sampai 20 menitan. Habis itu udah ditarik dari air rebusan, habis itu nanti dibuka dari sini. Nih. Seret, dibuka. Udah deh jadi nasi goreng Jawa. Yep, nasi goreng Jawa. Kemarin ada rasanya apa ya? Lupa, pokoknya tuh rasanya cukup menggiurkan sih, menarik lah pokoknya. Pasti baunya juga wangi biasanya dan gak begitu enak. Apalagi kalau lagi lapar banget ya, wah itu sih menolong banget untuk anak kosan kayak aku nih. Anak kosan seperti saya ini sangat berarti ya teman-teman. Dan seperti yang kalian lihat, coba lihat nih, lihat deh kalorinya. Mana nih? Aduh nggak kelihatan. Malum ya, HP handphone jadul ini. Pengen nge-share info aja, niatnya nggak mau bagus-bagus banget sih. Hanya nge-share aja. Pokoknya ini tahu gak berapa kalorinya? 900 kalori. Macam tentara yang kelaparan di hutan kita ya. 900 kalori coy. Tuh 900 kalori. Ini berlaku sampai tanggal berapa ya? 19 Mei. Pokoknya berlaku sampai Oktober. Cuman produknya ini dibuat tahun Mei 2018. Tahun 2018 bulan Mei. Kebetulan kakakku habis ada latihan di Banten yang kena tsunami kemarin tuh. Alhamdulillah kemarin kakakku selamat gitu ya. Jadi alhamdulillah selamat. Jam 3 sebelum kejadian kakakku disuruh pulang sama komandannya lah mungkin ya. Harusnya besok ya suruh pulang. Kalau besoknya suruh pulang ya mungkin aku gak akan ketemu sama kakakku lagi tuh.
Tapi alhamdulillah jam 3 disuruh pulang dan jam 9-nya atau malamnya langsung ada kejadian tsunami. Alhamdulillah. Ada latihan soalnya kakakku di sana kan. Maklumlah tentara ya. Tidak melihat situasi juga. Alhamdulillahnya masih ya dikasih umur panjang, dikasih keselamatan, jadi alhamdulillah selamat sampai rumah dan masih bisa ketemu adiknya untuk ngasih ini nih ransum kesukaan. Besok aku mungkin akan nagih lagi ya, lebih banyak ransum supaya buat stok selama sebulan, terutama untuk tanggal tua. Ini sangat menolong guys, percayalah teman-teman, ini sangat menolong. Ransum keluaran terbaru 2019, pembuatan 2018. Ini packagingnya baru kayak begini nih. Gak sabar buat nyobain nasi goreng Jawa ransum TNI. Baik, gitu aja, semoga informasi ini bermanfaat. Hehe, bye bye. Mungkin video selanjutnya untuk hasil dari ransumnya kali ya. Nanti aku bakal bagi videonya kayak gimana sih rasanya, kayak gimana sih bentuknya langsung keluar dari sini. Tunggu part 2-nya. Oke, bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.